Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Imi timoroan sira ne'ebé mak iha rai-liur, ne'ebé mak iha rai-laran. Liuliu ba imi sira ne'ebé mak moris, terus, susar, ema balu selebra festa Natál, Anu Novu ho ksolok, imi balu la konsege selebra. Ha'u hakarak dehan ba imi hotu ksolok Na'i Maksoin nian ba imi hotu. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuíta sira. Ita iha domingu 8 de janeiro de 2023, ita selebra festa Solenidade Epifania do Senhor. Evanjellu foti São Mateus haktuir hanesan ne'e. Jesus moris iha Belém, rai Judeia, iha liurai Herodes nia ukun. Iha tempu ne'e, to'o iha Jerusalém, ema matenek balu mai husi lorosa'e. Sira husu, judeus sira-nia liurai be foin moris ne'e iha ne'ebé loos? Ami haree nia fitun iha lorosa'e. Ami mai tuku tuur hana'i ba nia. Rona tiha ne'e liurai Herodes no sidade tomak Jerusalém nian hakfodak tebetebes. Halibur tiha saserdote ulun sira no ema eskrivaun povu nian, liurai Herodes husu ba sira: Mesias sei moris loos iha ne'ebé? Sira hatán ba nia: Iha Belém, rai Judeia. Basá profeta hakerek nanis ona dehan: Ó Belém, rai Judá nian, iha sidade boboot sira leet Judá nian, la'ós ó mak ki'ik oan liu, basá husi ó mak sei mosu mai ulun ida be sei tau matan ba ha'u-nia povu Israel. Nune'e Herodes haruka bolu subar de'it ema matenek sira-ne'e, nia husu ba sira sá loron fitun ne'e mosu. Hafoin nia haruka sira bá Belém dehan: Imi bá to'o. Imi sei husu tuir didi'ak kona-ba kosok-oan ne'e. Hafoin hetan tiha nia, mai fó-hatene ha'u, atu ha'u mós bele bá tuku tuur hana'i ba nia. Rona tiha, liurai sira la'o ona. Fitun ne'ebé sira haree iha lorosa'e la'o uluk iha sira oin to'o fatin ne'ebé kosok-oan hela bá. Haree kona-ba fitun sira, sira laran ksolok boot, tanba iha uma laran sira haree kosok-oan ho nia inan Maria. Hafoin sira tuku tuur ba rai hana'i ba nia. Loke tiha sira-nia ai-balun, sira hasa'e ba nia sira-nia buat ksolok, osan-mean, ai-oin-morin ho mina-morin. Maromak fó mehi ba sira atu sira fila ba sira rain husi dalan seluk. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, dala ida tan boas festas Santu Natál. Ohin loron Epifania do Senhor, iha ritu orientál nian, ortodoksu sira-nian, ohin mak sira selebra Natál. Ohin ita mós bele haree hanesan loron ida ne'ebé mak Na'i Maromak hatudu nia an ba umanidade. Ita bele haree katak iha movimentu ne'ebé maka akontese iha Evanjellu ne'e. Katak liurai na'in-tolu bá husi lorosa'e ne'e bá vizita Jesus ne'ebé mak moris iha Belém. Iha ita-nia rai Timor, wainhira kuandu labarik ida moris iha família, família ksolok tebetebes. Wainhira ninia istória, wainhira buat hotu-hotu normál. Mas kuandu labarik ida moris iha família ida mak istória pasada sabraut uitoan, família nervozu. Ne'e, ohin ita selebra katak moris ne'e sempre nia valór. Atu labarik ne'e mai fali husi istória ne'ebé mak aat, istória ne'ebé mak di'ak, ita tenke rekoñese katak moris é sempre moris, moris ne'e fó moris. Ita labele negativa demais haree ba pasajen labarik feto ida, kous labarik ne'e oinsá. Bom, ita sente moe uitoan karik, sin. Maibé iha Epifania Na'i Jesus nian ne'e ita tenke hatudu katak moris ne'e aas liu ita-nia istória dois, dodok, buradu, pasadu nian. Kuandu ema ne'ebé mak sivilizadu duni, ema ne'ebé mak kulta duni, ema ne'ebé mak hatene duni defende moris, hana'i hahi'i moris, entaun nia hatene mós selebra moris ne'e. Ohin ita selebra moris. Entaun, se ita selebra moris, ita tenke defende moris ne'e. Agora, iha ne'e Jesus ninia moris lori ksolok ba ema ne'ebé mak dook hakarak bá hasoru malu ho Jesus. Tanba saida? Jesus nia moris iha Belém atrai ema espiritualmente, atrai ema mundanamente, ita bele dehan, atrai ema kulturalmente. Jesus iha enerjia espirituál ida ne'ebé mak atrai. Labarik ida ne'ebé mak foin moris sempre lori ksolok mai ita no atrai ita. Ita ema sira ne'ebé mak rejeita ita-nia oan balu nia moris, ka ita-nia bei-oan balu nia moris, ita destroi moris, ita destroi ita-nia jerasaun rasik. Avó feto ida, avó mane ida, inan ida, aman ida mak la simu bebé ida moris husi istória pasadu ne'ebé mak la furak, nia rasik destroi nia an, nia rasik destroi nia domin. Ita husu grasa atu Sira na'in-tolu ne'ebé mak lori sira-nia rikusoin ba aprezenta ba Jesus, ita hotu-hotu aprende ita-nia moris atu ita aprezenta buat di'ak ba malu. Karik ita la fó osan mean, osan mutin, mina-morin, oan-oin, ne'ebé mak hanesan sira na'in-tolu fó. Mas ita bele fó ita-nia konsellu, ita bele fó ita-nia ideias, ita bele fó ita-nia domin, ita bele fó ita-nia prezensa. Kada momentu, kada prezensa é sempre um presente. Entaun ita buka katak, wainhira ita hasoru malu iha família, ita selebra Natál. Wainhira ita hasoru malu iha família, ho fuan moos, klamar moos, ita hasoru malu ho Jesus. No Jesus hasoru malu ho ita. Ha'u dezeja ba imi domingu ksolok ida ne'ebé mak nakonu ho bensaun, nakonu ho laran hadomi nian, nakonu ho laran fó prezente ba malu nian. Kada membro da família é prezente ida mai ita. Ita-nia oan, ita-nia bei-oan, ita-nia inan, ita-nia aman. Sé-sé de'it mak sai membro família ita-nian, sira-ne'e prezente ita-nian. Ne'ebé Maromak fó mai ita. Haksolok ho sira ba. Desfruta ho sira ba. Tanba ita la hatene wainhira Maromak bolu sira fila fali ba Maromak ninia reinu. Wainhira ita inan, ita aman, haksolok ho inan aman ba. Wainhira sira moras, hadomi sira ba. Labele hein to'o sira moras terus susar ona, mak ita foin atrapalladu. Ou sira mate ona, mak ita tane hakilar hanesan ema bulak. Entaun la iha sentidu. Hadomi ema, serví ema, rekoñese ema ne'e hanesan prezente, wainhira ema ne'e sei moris iha ita-nia leet. Tanba iha ema ne'e, ita mós hasoru malu Na'i Maromak, tanba kada ita ida-idak, Na'i Maromak nia semelhansa, Na'i Maromak nia imajen, Na'i Maromak nia lalatan. Dezeja ba imi um domingo de Epifania do Senhor. Sai prezente ba malu, tanba Na'i Maromak hamutuk ho ita. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.